Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah sekalian yang saya hormati, ketika Allah berkata kepada para malaikat, apa kata Allah, Pak? "Wahai para malaikat, Aku hendak mambagi-bagi hiduik. Jadi, hiduik ko nyo bagi, Pak. Andai kata Allah tak mambagi hiduik, mako awak tak mandapat karunia hiduik hari ini. Jadi, tujuan Allah manciptakan manusia untuk mambagi-bagi hiduik." Apa kata malaikat? "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha." Untuk apa mereka diciptakan? Yang disebut dengan Bani Adam, kata Engkau, wahai ya Allah. Sebab Allah mengatakan khalifah. Jadi malaikat sudah tahu bahwa ini manusia. Kemudian, bukankah kami sudah bertasbih kepada Engkau? Kalau bahaso awak, bapak, ibu, untuak apo manusia diciptakan lai? Apokoh kurang kami bertasbih kepada Engkau? Manusia ini nanti yasfikud dima, saling membunuh, caci maki, mengejek, mencemoohkan orang, maliang, mambunuah, memperkosa. Faktanyo memang hiduik hari ini memang seperti itu, Pak. Apa kata Allah? "A'lamu ma la ta'lamun." Kalau bahaso awak, apak-apak, tantu lah dek den daripado dek waang. Ini a'lamu ma la ta'lamun. Jadi, Nampak bahasa Allah tu agak kowe saketek, Pak. Tantulah dek den. Tasungku malaikat tu, Pak, "Ampunkan saya, ya Allah. Talonsong ambo mangecek. Ampunkan saya, ya Allah." Malaikatku, kalau kalian para malaikat ini ingin Kuampunkan, jan sangko malaikat ko ndak pernah dimarahi Allah, Pak. Maka kalian bangunlah masjid di Baitul Makmur. Dibuek masojik, Pak, di Baitul Makmur. Setelah Baitul Makmur dibuat oleh Allah, kata Allah, "Kalian tawaf. Labbaik Allahumma labbaik. Aku penuhi panggilan Engkau, ya Allah." Maka, mulailah tawaf di Baitul Makmur. Ka'bah balum ado lai, Pak. Kosong. Hiduplah Nabi Adam di surga dengan Siti Hawa. Pak, Bu, Nabi Adam terbuang ke dunia, salah Nabi Adamkah atau settingan Allah? Salah Nabi Adam. Jangan disalahkan Allah, Pak. Allah ndak pernah manyeting, Pak. Jadi, kalau ado laki-laki, Pak, Bapak, ado selebritis, Pak, tanda kutip, ndak saya sebutkan nama, nyo melakukan pelecehan seksual. Ditanya oleh wartawan, "Bagaimana, Bung, kok bisa sampai begini yang engkau lakukan?" Apo jawabannyo? "Inilah takdir Allah buatku." Takdir Allah yang mana, Pak? Ndak pernah Allah mentakdirkan awak manjadi jelek. Nabi Adam terbuang ke dunia, salah Nabi Adam. Mako, bapak-bapak, jan pernah manyalahkan Allah. Awak mangebut-ngebut Honda, ditabrak oleh mobil, dibilang pulo Allah yang punya takdir. Awak maliang, jangan dibilang Allah mentakdirkan awak manjadi maliang, ndak pernah, Pak. Salah Nabi Adam. "Wala taqraba hadhihi syajarah," kata Nabi. Kata Allah kepada Nabi Adam, "Adam, tinggallah kau di surga ini, rumah ada, listrik tak bayar, pajak nggak ada, kau tinggallah di surga-Ku ini," kata Allah. Syaratnyo ciek Nabi Adam, "Sekali-kali jangan kau dekati pohon ini." Kan nyata tu, Pak. Tapi Nabi Adam digoda oleh setan. Terbuang sudah Nabi Adam ke dunia, manangih baliau 300 tahun, Pak, bersimpuh di hadapan Allah. Ampunkan kami, ya Allah, dengan istriku. Terlanjur sudah kami melakukan kesalahan yang fatal. Andaikan kata Engkau tak mengampuni aku, ya Allah, dengan istriku, tak bisa kubayangkan. La ilaha illallah. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin. Maka diterimalah proposal ini oleh Allah. Adam, Aku ampunkan engkau sekali ini. Tapi syaratnya satu. Kau buat masjid. Ah, ikolah cikal bakal Masjidil Haram, Pak. Posisi di Ka'bah itulah dibuat masjid. Ini, Pak, masjid. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindah ke kota Madinah, apa yang diminta Allah dibangun pertama? Masjid. Masjid, Pak. Terbangun sudah masjid. Katiko Nabi membangun masjid ko, bapak-bapak, mode HP kini, Pak. Awak kan gilo kini jo HP ko, Pak. Ndak ado waktu ko tanpa HP, Pak. Dulu TV, kini HP. Mabuak. Maka ketika masjid ko dibangun oleh Nabi, orang sedang termotivasi bersama Nabi, Pak. Babondong-bondonglah ka musajik, Pak. Yang dari bukik turun, yang bajalan kaki bakilo-kilo, Pak, datang ka musajik. Bu, satu, duo, tigo, ompek, limo, anam, tujuah. Ko yang nampak dalapan, labiah kurang anggap sajo 20 urang. Sabanyak iko ibu-ibu siko nye. Ndak ado lai ko. Mano banyak yang di rumah pado musajik? Zaman Nabi, urang ndak mamikian pagawai negeri doh, Pak. Awak kini, Pak Bapak, mangojo dunia, padahal rezeki lah dijamin Allah. Justru yang dijamin Allah yang awak kojo, Pak, padahal untuk akhirat belum ada jaminan. Kenapo yang ndak akhirat yang awak kojo, Pak? La ilaha illallah. Jadi, babondong-bondonglah urang ka musajik. Tamasuak Sa'labah. Ambo ngaji, mangaji, maulang-ulang yo, Pak. Maulang-ulang kaji. Sa'labah. Dulu ambo, Pak Bapak, ndak yakin ambo, iyo ado carito Sa'labah ko. Babukak kitab hadis, ndak bosan carito Sa'labah ko, Pak. Padahal dulu waktu mangaji di danau, Pak Bapak, disampaian dek guru carito Sa'labah, Pak. Bukak di hadis ndak bosan, Pak. Lah banyak kitab hadis dibukak, ndak ado carito Sa'labah, Pak. Ambo bukaklah kitab Al-Qurtubi. Ruponyo ado tigo ayat, Pak, bacarita tantang Sa'labah. "Wa minhum man ahadallah, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin." Ado urang bajanji, kato ayat tu, Pak. Apo katonyo? Kok diagiah ambo kayo, kok disonangkan iduik ambo oleh Allah, kok diagiah ambo karunia yang banyak, lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin, ambo ka basadokah, ambo kan baramal soleh. Ruponyo ayat ko turun tantang Sa'labah. Sa'labah tu namonyo Sa'labah bin Khatib. Inyo urang Ansor, Madinah asli, Pak. Satiok sudah sumayang Sa'labah ko, Pak, nyo bangkek pulang. Tiok sudah sumayang nyo kabur. Tiok sudah sumayang nyo kabur. Padahal banyak jamaah. Pak, Bu, ruponyo Nabi ko ado juo punyo insting, Pak. Kadang-kadang kami imam ko model tu, kalau ado urang ndak amuah bajamaah badoa, Pak, apo ndak suko dengan doa awak sabagai imam? Tiok sudah sumbayang, sak labah pulang. Pogak Nabi, Pak. Satelahnyo lewat, Pak. Kaum muslimin, sahabatku, kato Nabi. Lai nampak dek kalian urang kalu tadi? Ko sahabat lah pucek, Pak. Kenapa, wahai baginda Nabi? Apo salah ambo? Satiok sudah sumbayang, nyo pulang. Tiok sudah sumbayang, nyo pulang. Padahal Nabi di muko ko, Pak. Orang mana dia? Maaf, izinkan, wahai baginda Rasul. Beliau orang Madinah, bernama Sa'labah bin Hatib. Sampaikan kepada beliau, bahaso ambo ingin batamu dengan beliau. Balah, ya Rasulullah. Jadi kecek Nabi ndak pernah wirid sudah sumbayang, Pak. Setelah pulang, dicailah Sa'labah ko oleh laki-laki Bani Salim yang tunjuk tangan tadi. "Assalamualaikum, Sa'labah." "Waalaikumsalam." "Sa'labah, aku datang menyampaikan wasiat baginda Nabi." "Ada apa gerangan?" "Engkau diminta untuk menemui baginda Rasul dalam waktu dekat." Apo jawabannyo, Pak? "Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah." Apo sebab, Pak? Yang batanyo Nabi, Pak. Bukan Jokowi, Pak. Awak seorang pengembalo kambiang, urang miskin yang tak berguna, ndak dipandang oleh masyarakat. Ditanyo dek Nabi, Pak. Kikio bagaimano, Pak? Awak kok iduik Nabi kini, Pak, jalan kaki, jalan kaki awak ka Madinah. Ditanya oleh Nabi. "Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Allah." Nyo cari waktu, langsung datang ka rumah Nabi. "Assalamualaikum, ya Rasulullah. Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kata Nabi. Buka pintu. "Oh, engkau," kata Nabi. "Silakan masuk." Pak, Bu, iko kaji ko lah kodok diulang-ulang. Ambo maulang-ulang je, supayo ado aso beko. Duduklah. "Maaf, Baginda Nabi, iyokah Tuan mananyo ambo?" "Iyo." "Apa gerangan, wahai Baginda Nabi? Betulkah engkau bernama Sa'labah?" "Iyo." "Engkau orang mana?" "Orang Madinah, wahai Nabi." Pantaslah Nabi nggak kenal, Pak. Sebab inyo urang Ansor asli Madinah. "Sa'labah, semenjak ambo mambaok jamaah sumbayang, apakah engkau tak suka denganku?" Tanyo Nabi, Pak. "Ampunkan saya, wahai Baginda Nabi. Ambo suko kepada engkau. Ampunkan saya, wahai Baginda Nabi. Kenapa setiap sudah sumbayang kau tak pernah baca doa dengan kami? Padahal kami wirid sudah sumbayang, mambaco astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa hu, al-hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Tapi kau tak pernah baca dengan kami. Tak suka kau denganku, Sa'labah. Ampunkan saya, wahai Nabi." "Sudah bisakah saya jawab, wahai Baginda Nabi?" "Jawablah, Sa'labah." "Ampunkan saya, wahai Baginda Nabi. Ambo urang payah, ambo urang miskin. Ambo ndak baguno di Madinah ko, wahai baginda Nabi. Ambo hanyo seorang penggembala kambing. Saya orang miskin, wahai baginda Rasul. Baju ini yang saya pakai ini, wahai baginda Rasul, setiap saya pulang, maka istri saya tak punya baju di rumah. Saya sengaja pulang, wahai baginda Nabi, karena kami berganti-gantian untuk sholat. Ampunkan saya, wahai baginda Nabi. Dalam kitab tafsir ko, Pak, katiko Sa'labah pai sumbayang ka musajik, Pak, mako bininyo di rumah ariyatun, talanjang bulek. Lai ado awak samiskin tu, Pak? La ilaha illallah. Bu, lai joleh suaro ambo balakang, Bu? Ndak ado awak samiskin tu. Iko ado, ado lo pakai motor, Pak. Kareta nauak, jalan rancak. Katiko ambo pulang, wahai baginda Nabi, ambo bukak baju, mako pakaian yang ambo pakai ko digantikan dek bini ambo untuak sumbayang di rumah. Ndak ado saparah itu, Pak. Tapi nyo rajin ka musajik, Pak. Kesalannyo sacuil, Pak, katiko urang baco doa nyo pulang. Takonang bini di rumah, Pak. Mandonga carito Sa'labah ko, Bapak-bapak, tatumpah sayang Rasul, Pak. Apokoh indak Nabi panggambalo kambiang, samanjak ketek manjadi urang anak yatim, ndak punya siapa-siapa, iduik manompang. Tatumpah sayang Nabi, Pak. Seakan-akan Nabi basalah pulo, Pak. Kalau begitu, Sa'labah, aku izinkan engkau setiap sudah sumbayang, pulanglah. Tawakallah kepada Allah, semoga menjadi orang yang soleh. Maafkan saya, ya Nabi, saya pulang. Aku izinkan pulang Sa'labah. Pulang ka rumah, dicaritolah ka urang rumah. Ha. Awak kalau sonang, Pak, pasti bacarito jo urang rumah. Wahai adinda, tadi ambo manemui Nabi. Apo jawaban bininyo, Pak? Alhamdulillah, Bang. Lai juo diparhatikan dek Nabi, Abang. Jadi, ruponyo, Pak, ndak sado urang yang bisa manemui Nabi. Awak urang payah dapek batatap muka dengan Nabi. Alhamdulillah, Bang. Cuman ambo ingin batanyo, Bang. Apo yang abang bok dari dompet Nabi? Ah, iko, Pak. Baru timbul pikirannyo, Pak, iyo apo nan ka ambo bok pulang? Astagfirullahalazim, indak ado abang bok pulang. Lai tahu abang, batahun-tahun awak manjadi urang payah, panggambalo kambiang, iduik dengan susah. Kenapo ndak ado abang mintak kapado Nabi? Astagfirullahalazim, apo yang ambo mintak? Mintakkan ka baliau, doakan awak kapado Allah, kok lai bisa awak manjadi urang kayo. Urang kayo nyo mintak, Pak. Tapi itu dak Sa'labah ko, Pak. Iyo pulo indak. Deh, malu ambo datang ka baliau. Kalau abang dak tolok datang, mako ambo nan ka tibo ka baliau. Ah, jan, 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 jan. Awak kadang-kadang, maaf kato, Pak, ado lo awak laki-laki ko takuik ka bini, Pak. Takuik ka bini, awak buok bini rancak. Ha, ko payah ko, Pak. Bilo adiak ka sumbayang ko? Ha. Ndak tantu dah abang dulu waktu gadih-gadih kan ndak sumbayang. Kalau kana abang masuo tu dan pakai jilbab sumbayang, acoy je lah den. Ah, ndak, ndak, ndak. Ah, ko payah ko, Pak. Jadi, Sa'labah ko, Bapak, bangkek baliak, kato bini, Pak. Dek disuruah dek bini, Pak, nekat ko deh. Baliak ka Nabi, Pak. "Assalamualaikum, wahai baginda Nabi." Buka pintu, Pak. "Oh, engkau Sa'labah. Duduklah." Apa gerangan Sa'labah? "Ondeh, malu ambo bacito ka engkau, wahai baginda Nabi." "Citokanlah, Sa'labah." "Deh, itulah malu ambo, ya Rasulullah." "Citokanlah." "Ambo kan urang payah, wahai baginda Nabi. Batahun-tahun iduik susah. Lai buliah ambo bakondak socik, wahai baginda Nabi?" "Apa kandak kau, Sa'labah?" "Doakanlah ambo manjadi urang yang kaya." Togak Nabi, Pak. Mangucak Nabi, "Sa'labah, ang tengok umah den, Sa'labah. Lai nampak dek waang siko TV 35 inci?" Tu baso awak, Pak. "Ang tengok tampek duduak den, lai ado kurisi mebel siko? Umah den batingkek apo indak?" Kato Nabi, Pak. "Apa yang kurang kuberikan kepada engkau tentang suri tauladan? Apo yang kurang, Sa'labah, den aja waang, Pak? Den tengok ni duit den ka waang, apo yang kurang? Apokoh ambo kurang kayo?" Manunduak Sa'labah. "Ampunkan ambo, baginda Nabi. Ampunkan ambo." Tapi dek iduik payah, Pak. Ha. "Waihak Sa'labah. Kau cilako nanti, Sa'labah. Qalilun ma yuaddi ila syukrihi. Kalau waang miskin, Sa'labah, ang pandai basyukur, mako mulia di sisi Allah. Wa katsirun ma la tutiquhu, Sa'labah, waihak. Kalau waang nanti kayo, waang ndak pandai-pandai, waang mako waang cilako, Sa'labah." Ambo ulang baliak, Bapak, iko cito kalau kodok wak dongou, Pak. Pulang Sa'labah, Pak. "Ampunkan saya, wahai Nabi, ampunkan saya." Pulang nyo copek, Pak. Dek malu. Tibo di rumah dibukak lo cito ko ka bini. Lah diasuah lo dek bini baliak, Pak. Jan sakali duo kali, biaklah kodok-kodok mamintak. Tibo lo sumangek baliak, Pak. Datang juo ka Nabi. Konon carito, Pak, ado tigo kali nyo datang, Pak. Diagiah nasihat oleh Nabi, Pak. Tapi nyo datang. Sa'labah. Kalau bitu kato angku, kato waang, lai ambo ang bajanji. Ah, tu, Pak. Wa minhum man ahadallah. La in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin. Bajanjilah kepada Allah. Allahummarzuq Sa'labah. Allahummarzuqhu Sa'labah. Agiah nyo rezeki, ya Allah. Setelah didoakan, diagiah lo kambiang dek, Pak. Nabi punyo kambiang saikua maagiahan ka Sa'labah, kambiang laki-laki jantan, yang Sa'labah punyo yang tino, Pak. Upah mangambalo kambiang manjadi duo pasang, Pak. Satu diagiah dek Nabi, nan kaduo Sa'labah punyo kambiang tino. Pulanglah Sa'labah, konang-konang janji ang, Sa'labah. Falamma atahum min fadlihi, ketika Allah maagiahkan razoki, Pak. Bakembang biak kambiang ko, Pak. Saikua, duo ikua, tigo ikua, batebaranlah kambiang ko di kampuang Madinah tu, Pak. Lai juo ado kambiang di kota Madinah tu, Pak, mako Sa'labah yang punyo. Ndak cukuik di kota Madinah, nyo pindahkan ka padang pasir. Lah nampak, Pak, tompek duduaknyo potang, Pak, lah kosong. Lah kosong. Nabi lah mulai tu, Pak. Siapa yang melihat Sa'labah? Ditengok dalam masajik, ndak ado, Pak. Mana beliau? Manunjuaklah yang laki-laki Bani Salim ko, Pak, tetangga beliau. Inyo lah sibuik, wahai baginda Nabi. Urang lah sibuik, lah kayo, Pak. Urang lah kayo. Mano beliau? Nyo jauah di padang pasir. Jauah di padang pasir. Ah, sampaikan kepada Sa'labah, "Khuz min amwalihim sadaqah." Mintak ka Sa'labah ko sadakoh. Ikolah awal cito zakat itu, Pak. Awal mula zakat harta tu ikonyo. "Khuz min amwalihim sadaqah." Bangkeklah laki-laki ko Bani Salim ko tamui Sa'labah. "Assalamualaikum, Sa'labah." "Waalaikumsalam." "Ada apa gerangan?" "Saya datang untuk meminta ternak sebagai sadakoh." Oi, naiak pitam Sa'labah, Pak. Ang sangko ayam punyo. Ha. Urang kalau lah kayo barubah, Pak. Jadi, urang mangecek ko, Pak, katiko payah, babeda katiko lah kayo, Pak. Iyo ndak, Pak? Katiko miskin, oi, lunak sodo, Pak. Jo gigi-gigi lunak, Pak. Lunak. Katiko mancalonkan dulu, "Pilihlah saya, Apak-apak, pilihlah ambo. Insya Allah, ai, kuah janji ambo, Pak." Katiko lah diangkek, Pak, ah, nyo ndak datang lai, Pak. Ditamui babulan-bulan kalau bisa, Pak. Ah, sudah tu banyak lo alasan, Pak. Tu sabagian pejabat, Pak, wallahu a'lam. Katiko mancalonkan diri, Pak, manih samani-manihnyo, Pak. Datang. "Sa'labah, angku sangko ambo datang ateh namo pribadi. Ambo datang diutus oleh baginda Nabi." Oh, Nabi yang manyuruah. Ang sangko takuik den ka Nabi tu. "Bakhilu wa tawallau wa hum mu'ridun." Nyo tantang Nabi, Pak. Ang sompanlah ka Nabi tu. Sompanlah. Urang kalau lah badasi, Pak, batuka, Pak. Awak kini lah urang kayo badasi, Pak, anak buah lah banyak, pitih lah banyak. Tibo pongah dan angku, sombong ndak tangguang, Pak. Pulang, Pak. Kalau bitu den sampaian ka Nabi. Sampaianlah. Ang sangko takuik den ka Nabi. Pulang, Pak. Alun sampai lai, laki-laki Bani Salim ko manghadap Rasul, turun ayat, Pak. "Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna." Mako Sa'labah dicap manjadi urang munafik. Kalau urang munafik ko, Pak, Pak, fid darkil asfali minan nar. Di api narako tompek, Pak. Kalau bahaso kini, Pak, iko ko namonyo SK. Alun tibo lai, Pak. Lamun ayat kedua. Ang pai baliak ka Sa'labah, sampaikan ayat ko. "Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna." Bangkek nyo baliak, Pak. "Sa'labah, ko SK dari Nabi. Ayat turun tentang engkau dijadikan orang yang munafik." Bahaso awak munafiak, Pak. Pengkhianat. Manengok ayat ko tasungku Sa'labah, Pak. Indak inyo bayangkan, Pak, sampai ayat turun tentang dirinyo, Pak. Pak, Bu, kalau turun ayat, Pak, tentang awak, bahaso awak masuk penghuni neraka, kikio bapo kikio, Pak? Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak bauwek. Kan sumbayang susah, indak sumbayang susah. Tasungku Sa'labah, Pak, ampunkan ambo, ya Allah. Ampunkan saya, wahai baginda Nabi. Nyo panggia anak buah, Pak. Angkau mai, angkau mai, angkau mai. Baok kambiang, baok kambiang, baok kambiang. Awak ka Madinah. Untuk apa, Sa'labah? Kita antarkan kepada baginda Nabi. Babondong-bondong pai ka Madinah, Pak. "Assalamualaikum, wahai baginda Nabi." "Oh, waang Sa'labah." "Ampunkan saya, wahai Nabi." Basimpuhnyo di dapan Nabi, Pak. "Ampunkan saya, wahai baginda Nabi. Kok tantu di ambo mode ko, indak kan ambo mintak dulu kayo doh, wahai baginda Nabi. Ampunkan saya, wahai baginda Rasul. Salah ambo, wahai baginda Rasul. Ndak ambo sangkokan mode iko nasib yang akan manimpo ambo di akhir penghujung hiduik ambo, wahai baginda Rasul. Ko kambiang Nabi, ko kambiang, wahai baginda Rasul. Ko kambiang. Sa'labah. Lai tantu dek waang ndak? Tatumpah sayang den ka waang dulu. Dari awal lah den ingekkan waang Sa'labah, hati-hati. Kini ndak bisa Sa'labah. Nasi lah manjadi bubur. Awak kalau lah kanai kutuak, Pak, Bu, kalau lah kanai kutuak awak, ibadah awak pun ndak diterima Allah doh, Pak. Ndak bahayo, Pak. Ndak pisah Sa'labah. Basimpu di adapan Nabi, Pak, ndak temo Nabi. Katiko Nabi maninggal dunia, nyo antaan kambiang ko ka Abu Bakar, Pak. Sa'labah, jan kan ambo, Nabi ndak manarimo. Lai ka mungkin ambo langkahi sikap Nabi? Lah duo, Pak. Katiko Umar bin Khattab manjadi khalifah, nyo antaan lo kambiang ko baliak, Pak. Umar manjawab, "Nabi dengan Abu Bakar manolak. Apo lai nak ambo," kato Utsman bin Affan. Kato Umar bin Khattab. Katiko Utsman bin Affan manjadi khalifah, nyo antaan lo kambiang ko baliak, Pak. Utsman manolak. Katiko Utsman bin Affan kan, ko lah Sa'labah maninggal dunia dalam keadaan munafik. La ilaha illallah. Apo yang bisa awak ambiak, Pak? Satu, musajik jan diabaikan, Pak. Katiko musajik indak diindahkan urang, yo, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang lolok sodo, Pak. Azan lolok, Pak. Ndak peduli, Pak. Katiko musajik diabaikan urang, musajik jan ditinggehkan, satu, Pak. Yang kaduo, awak kalau lah mamintak kepada Allah, bukakanlah razoki yang banyak, tu ndak batambah-tambah doh, Pak. Jan dimintak juo lai, Pak. Alah tu. Ado hikmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang katigo, ingek sumpah. Iko yang batakuikkan, Pak. Ambo kan PNS, Pak. Mulai dari Prabowo, Pak, anggota dewan, Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Camat, guru SD, para dosen, para hakim, bangkek Al-Quran ko siko, Pak. Iko yang buat takuik, Pak. Basumpah di hadapan Allah. Manjadi pejabat negara, pimpinan sekolah. Kalau ndak hati-hati awak jo sumpah awak, cilako iduik, Pak. Itulah yang perlu ambo sampaikan pada kuliah subuh hari ini. Ambiaklah hikmah. Alhamdulillah, saketek ambo sampaikan. Ambo kan diangkek kini pimpinan pesantren Tahfizul Quran. Apo sebab ambo ambiak, Pak? Ambo punyo tanggung jawab moral. Kalau ndak turun tangan awak samo-samo, Pak, bukan mustahil sekolah ko nanti tinggal nama. Bandianglah dek apak-apak yang sekolah sanawiyah, SMP, SMA dibandiang di pondok awak. Kalkulasikanlah, Pak. Sabarapo banyak siswa santri awak? Sabanyak ko awak masyarakat tambang, Pak. Itulah ukuran, Pak, baso awak malecehkan agama, Pak. Ndak pontiang sekolah agamo ko lai. Sampaikanlah kapado sanak-sanak awak, bagi-bagilah anak tu, nan ka SMP, ka sanawiyah, antaan ka pesantren. Ndak ado yang aman kini, Pak, kalau ndak pesantren. Memang masalah tu ado biaso, Pak, biaso. Ya. Dijontiok dek guru biaso, diotan dek guru biaso, Pak. Maanta anak ka pesantren, apak-apak, jan manghilangkan tugas awak di rumah. Tu kan dapek boban juo kami. Niatkan hati yang ikhlas, Pak, supayo anak ko manjadi anak yang soleh. Jan anak balobio dikin, ndak tolok di amak lai mandidik di rumah, diantaan pesantren. Ah, cilakolah kami dibuek, eh. Boban awak diagiahan ka urang, nyo niat lah salah, Pak. Antaan anak ko ka sekolah pesantren, niatkan manjadi anak yang soleh. Kalau ndak awak yang sekolah siko, urang mano ka sekolah siko? Ambo dulu, Pak, sangajo mancari bini urang kampuang. Kalau ingin babini, ambo di Sumbar dulu. Lah banyak yang tibo, Pak. Ndak lo manyombong, tapi tabayang awak pulang kampuang, rancak bini diambiak di kampuang. 22 tahun ambo di Sumbar, Pak, bukan waktu yang sarokek-rokek tu, Pak. 2026 ko nanti ambo khutbah di Padang Pariaman. Masih ado juo hubungan emosional, Pak. Apo ambo dek pulang ingin mangabdi di kampuang. Alhamdulillah dapek di UIN. Nah, sudah tu di MUI Komisi Fatwa. Malam tadi, Pak, lah tigo kali tingga, Pak, ambo ka Bangkinang, pai mansurvei panyambaliahan karbau. Ah, batunda lo ka Minggu malam, Pak. Dek ado ceramah siko. Jadi, ambo manghimbau masyarakat, mo awak badunsanak, sakolah ko milik awak basamo. Bukan pribadi, Pak. Ambo bitu juo, ndak ado ambo saketek juo. Tanyolah urang pondok, sakian gaji ambo, Ustaz, ndak ado. Kok diagiah, alhamdulillah. Ndak diagiah, rasoki tu ado sajo. Ah, itulah yang paralu ambo sampaikan. Awak jan sampai maninggakan musojik, di mano nanti anak ko bisa manyangkut paut ati jo musojik, kalau lai sakolah pesantren. Ah, itu sajo yang ambo sampaikan, mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.